Helo Instagramwyr, enw fi yw Jacob a wrthos hon ni'n mynd i gael lot o sport ar gyfrif y urdd. Yn ymuno gyda fi, mae cwpl o ffrindiau hefyd. Helo, fi yw Nest a fi sy'n ymuno â Jacob dydd Llun. Ac yn ogystal hefyd, ffrind fach arall yn ymuno. A fi yw Cadi a fyddai'n ymuno â Jacob ar ddydd Mawrth a dydd Mercher. A hefyd neb llai yn ymuno fydd. Helo, Anna dwi a fyddai'n ymuno ar ddiwedd yr wythnos. Felly, carwch lygad craff ar y cyfrif yma am hydolyntion y maes. Woo! Woo! Wel, heno mae'r gyngerdd agoriadol fan hyn yn y ganolfan. Ydy wir, hanner awr 'di 7 ar Esbrec yw'r lle fod achos mae llwyth o celebs amazing yn perfformio. Nest, hwn yw'r foment. OK, so un person pwysig iawn sy'n perfformio heno yw Epsi Thompson, hi nath ennill ysgol Brynterfel. Go on Epsi, chwarae ni. Wel, fan hyn mae'r Wall of Fame. Fan hyn mae pawb yn cael eu cyfweld pan nhw wedi ennill. A'r enillydd alwerin dan ddeuddeg yw Jacob Morris. Jacob, ti'n moyn gweud diolch i rywun? Diolch Mrs Jones a diolch i mam a dad. Fi'n wir. Diolch. Wel Jacob, wyt ti byth wedi ystyried be mae un o fandiau mwyaf sy'n roc Gymraeg yn mynd i baratoi? Sir o'n i'n garglo dŵr, cael swddau, mynd dros ymediadau. Parto'r llais? Ie, gyrau. Tiwn o'r offerynnau? Rhaid. Byddai'n ffidio mas? Helo boys, beth chi'n neud? Fydda pizza. Ti'n gymryd nerfus yn byd? Na, really. O, chi sy'n rhy cool. Na, chi bod y llwyfan? Ie, dim yn amser. Keith yn disgwyl i'r pizza. Dim yn amser da. Da ni byta pizza. O grwpis. Right. Pob lwc boys. Sorry. Ta wan. Ta gai. Wel, yn ymuno gyda'i nawr, mae cyflwynydd y noson heno, sef Tristan Ellis Morris. Dwi bach yn fwy nervous yn neud hwn nag ydw i. Mae lot o blant Cymru yn gwylio ni, cofiwch. Siwmai. Reit, gwedwch, siwrt ych chi'n ffindio'r siwt berffaith ar noson Pam heno? o'ch chi'n galw fi'n chi? Allan ni jyst stopio yn fama. Wel na, siwr le chi chi'n mynd, chi'n prynu nhw'n un lle? Dwi'n mynd efo rhywun yndw, a mae hi yn fatha ffitio fo a gweld beth yw'r mesuriadau, beth sy'n gweddu, a wedyn... Ia, wel, cymysg ydy'r ymateb ar hyn o bryd, felly ella dros ni ddechrau Paul. Iawn, rwy'n ei bod e. Paul. Ydych chi'n Na, lico? joc off. Na, ydych chi'n neud e, mae'n syniad da. Ffotwch. Wel, cwr o fyfyrwyr sy'n gyda ni nesaf. Ie, wir, cwr o fyrwyr o Brifysgol Caerdydd. A pa gwr yw'r rheini? Yay! Action. Wel, am noswaith, Caryl, sio joies di? O, a fynne, yn dod i'n noson wych. Ymunwch sy'n ni bore fori achos mae dyn ni ddyrnod llawn o hwyl a sbrin, os o Jacob? O, sir, disgwyl mlaen.